Înê Sarcon, înê Sarcon. Ma Sarcon, parkon xo yê, parkonê mezelon ser, tabelê dew ser, êdê nameyê înon ser, heta saxay cê spor uca de esta. Tîya ra nuşteyê nûnus naseno, pîrun ser Zazakî nusê. Embazên o, embazêk nizone, embazêk Sarconij nê. O wiver, wiver o het Dêrsim o. Ine het bîn, het Erzingon, o perro, ona weta. Ine cor nasen het Çolîg o. Ine hewro spîyo ca asen, ine het zî het Diyarbekir o. Ine cîyer zî het Xarpêt o, Xarpêt. Ez vera dojon xo yê ke hey tebera, hey Ewropa de, hey Tirkîya bajaron bînon de, yanî şaristanon bînon de, sukon bînon de vera yin yo wirdêsê aw şimena, wirdêsê aw. Awê bin derê, bin Guazîyera, derê Guazîyero ra îna. Ina awê ma çirrey esla baş hol ya, kum çinî yo. Pak yo awa yanî. Semêd embazonê ki o kota eynin vîr, awa pak, awa zilal. Semê yina, semê însana ma, awê welat, awê erdê ma, yo di wirdês û çek mi şimitî. Ma bi xêr, şarê ma, miletê ma, ma bi xêr. Gueriston mezelon, wertê mezelon Sarcon ra merheba, zaf silam. Tîya de embaz nuşto Zaza Silo, ti çirrey ma vîra nişên û tim tor mayay cuyênî. Birey tu û Emîn. Embazên, ewro sinêgî mi va, miletê ma ameya mezelon ser, hema erd ma amnan aşma verîna ama her ca kuye yo. Iniz embazên, mezil kênê min o. Na kênê min a bira. Xalza. Kênê Elîyo Bîrgul ma zon xwu ser nuştib. 28ê 1 2025 id. Gerdunê xwu bedilne, dunya xwu bedilne. Sinî xalza, selamet. Miletê ma êr Arife wa pîyar amê mezelon, maşallah tîya wisar ona çi weş. Guliz. Aynen, aynen. Ma bîno vînên xalzê mi. Iniz mezil Hesen laj Hecî Hemûd o. Hecî Hemûd Aydin. Allah rehmê o pîrî mi kir.